ja telepildis me näeme praegu siis Floridas toimuvat pidu. Tegelikult vabariiklaste toetajad ja Donald Trumpi valijad ootavad, et Donald Trump astuks lavale ja juba peaks ka tõenäoliselt vaatet võidukõne, sellepärast, et ikkagi kui vaadata seda Ameerika Ühendriikide kaarti, siis 50 osariigist väga paljud on just nimelt Donald Trumpi nägemas järgmise presidendina. Ja me tegelikult olemegi siis selle hetke ootuses, kui Donald Trump sinna lavale astub ja oma kõnet alustab. Aga siin televisioonistuudios on Anti Poolamets. Tere hommikust! Tere hommikust! Anti, lepime nii kokku, et kui Donald Trump sinna lavale tuleb, siis me korraks siit selle sinuga intervju katkestame. Aga see, sina oled kindlasti nüüd jälginud ja see, et Donald Trump tegelikult vaatamata kõikidele nendele lävevaku küsitlustele ja analüütikutele on võtmas suuremat võitu kui oodati. Miks see nii on? See on väga huvitav, et tegelikult usaldusväärsemad uuringufirmad siiski näitasid tema võituga kaalukeele osariikides, aga kahtlused ja viimase hetkeni need marginaalid olid mitte just väga suured. See annab tohutud suure küsimärgi paljudele uuringufirmadele, et kas te teete siis sellist kallutatud asja või lihtsalt ei oska oma ametit. Et ehk siis tõepoolest osad valijad ei ole oma eelistusi ka nii selgelt tahtnud välja öelda. No Andreas Kaju siin eelmises intervjus ka ütles, et tegelikult uuringufirmad ei saa kätte osasid inimesi, et neil on lihtsalt teatud gruppid, keda nad küsitlevad ja selle pealt neid asju. Aga see näitab, et uuringufirmad ei tunne ise Ameerikat ja keeruline on ka Euroopal Ameerikat mõista ja nad on ise ka võibolla üllatunud, et Trump on nii suure ülekaaluga tulemas. Mis arvad, no praegu tehakse, mulle tundub, vaat, et viimased ettevalmistusid Donald Trump varsti sinna lavale ikkagi pääseb, siis kas see võidu rõõm on juba tema jaoks selline rõõm, et noh, ma olen järgmine president. Nii on. Ma usun küll, sellepärast, et viimasel ajal on vähe meelde tuletatud ju seda sama snaipri kuuli, mis millimeetri kauguselt läks. Nii et oleks muidu Ameerika näinud teissugune välja ja kaoses ilmselgelt tohutult täielikult lõhestunud, kui see attentaat oleks õnnestunud. Võibolla on ka sellel tema suurelmal võidul oma roll ka sellel attentaadi juhtumil, sest ameeriklased kuidagi on ka sellised, kellel on ka oma teatud emotsionaalsus. Et siin Trump tuli kangelasena välja sellest olukorrast ja tegi ka selle ikoonilise pildi, mis jääb Ameerika ajalõpikutesse alatiseks. Kindlasti jääbki. Viimase informatsiooni kohaselt ka Pennsylvania, mis üks kaalukeele osariikidest on tegelikult siis Trump võitnud seal, et see osariik ka värvus sellel kaardil punaseks. Eesti poolt vaadates Trumpi võit on parem, kui oleks olnud Kamala Harrise võit. Sinu arvamus? Me peame lahku lööma siin USA sisepoliitilised, rohkem sisepoliitilised ja välispoliitilised teemad. Meid huvitab nende välispoliitika rohkem. Jaa, seda me alles saame teada õigupoolest, sest mõlemal presidendi kandidaadil oleks olnud erakordselt suur pähkel seoses Ukrainaga. Trump muidugi on alati olnud orienteeritud ka Hiina teemale, mis on samuti maailma poliitika jaoks oluline, et Hiinat ohjaldada, Taiwani tulevast võimaliku kriisi ära hoida. Aga Ukraina teemal on paraku väga palju küsimärke veel. Loomulikult me tahaksime, et Ukraina võidaks, võtaks Krimmiga tagasi, aga reaalsus on midagi muud, et siin ilmselgelt hakatakse mingisuguseid kauplemisi läbi viima ja loodame, meie asi on siin loota, et läheb Ukrainale kõige paremini ja kui Ukrainale tuleb võimalikult soodus rahu, mida Trump lubab, siis oleks see oluline. Aga tegelikult tuleb alati vaadata seda, et mida teevad Euroopa riigid siiski, sest nende vähene sõjaline toetus on üks põhjus, miks Putin muud kui peale pressib, mitte ainult USA vähene toetus. Ja USA ja Trumpi mõju NATOle sellega, et kulutage rohkem, investeerige rohkem. Seda oli tema eelmisel ametiajal näha ja ma eeldan, et see surve tuleb peale, et Euroopa liigid hakkavad päriselt rohkem ise kulutama. Et see mõju, et NATO riigid hakkavad rohkem kaitsesse panema, see saab kindlasti positiivne olema. Aga paraku jah, üks küllaltki suur küsimärk on Ukraina kohal. Ma ütlen, et Trumpil oleks üks võimalusi
Putini mõjutamiseks ja see oleks eriti siis naftahindade allaviimine, energiahindade allaviimine. Seda kasutas Ronald Reagan Nõukogude Liidu põlvili surumiseks. Tegi Araabia riikidega tehinguid, viisid tõesti naftahinna väga alla ja Nõukogude Liit ei suutnud ennast enam ära majandada. Ehk et ikkagi see majanduse häirimine, see oleks see, mis natuke viib jalad alt ära. Pikas vaates nõrgestakse Putini režiimi just nii, mida üks välisriik teha saaks, eks ole, USA ei saa ju minna otse sinna sõtta sisse, aga sellise meetodega võiks ta jalad alt ära lüüa küll, vana hea Reagani retsepti abil. Ja midagi ilmselt Trump ka teeb, sellepärast, et tema on rohepöörde osas väga kriitiline, pumpab julgelt USA's ka naftat, nii et sellel võib olla päriselt tagajärgi. Ja samal ajal, kuidas see meid veel mõjutab, see sama rohepöörde kriitilisus tekitab Euroopale ränki probleeme, sest USA konkurentsi võime kasvab veelgi. Ta on praegu Euroopa Liidust keskmisest kõvasti ees. Nii et see lõhub seda praegust Euroopa Komissioni tohutult radikaalset rohekurssi. Ja veel muidugi Euroopa pildis on see, et ta paneb nüüd väga jõuliselt käima illegaalse immigratsiooni piiramise, eriti Mehiku piiril. Siis see võib innustada ka siis paljusid Euroopa valitsusi seda palju rohkem tegema. Anti Poolamets, aitäh siin Televisiooni stuudios ja me endiselt vaatame, et nad setivad seal mikrofone ja läheb veel natukene aega, aga me oleme kogu aeg valmis selleks hetkeks, kui siis tõepoolest Donald Trump sinna lavale astub, et siis me selle lülitusega teeme. No nii, kuulame, mida härra räägib. This is great. These are our friends. We have thousands of friends in this incredible movement. This was a movement like nobody's ever seen before. And frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time. There's never been anything like this in this country and maybe beyond. And now it's going to reach a new level of importance because we're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? But it's a political victory that
our country has never seen before, nothing like this. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. And to every citizen, I will fight for you, for your family, and your future. Every single day, I will be fighting for you, and with every breath in my body, I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve. This will truly be the golden age of America. Donald Trump, Trump tänas iga ameeriklast ja lubas võidelda ka iga ameeriklase eest. Uudised tulevad kohe peale, ajastus ideaalne järgmisel USA presidendil Donald Trumpil lõpuremargid. Võtame siis kuidagi selle karusselli kokku. Mõlemalt, palun. Ma arvan, et Donald Trump tegi hea kampaania ja ma arvan, et vabariiklased võivad olla õnnelikud ja eks me siis näeme, mis need järgmised 4 aastat toovad. Et ma ei tea, palju õnne vabariiklastele. Ja mina arvan, et see kampaania nagu siin nagu oluliselt väiksema kaaluga kui reaalselt ameeriklaste see valukoht. Valukohad, see inflatsiooni ja majandusküsimus, immigratsiooni küsimus, need selgelt olid tugevama nii-öelda mõjusid nagu suuremale hulgale oluliselt rohkem. Et kui mingisugustel hetkedel eelmisel korral hääletati Trumpi vastu, siis nüüd hääletatakse nii-öelda umbusaldusena Joe Bideni poliitikale. Nii et jällegi, noh, muidugi kahtlemata palju õnne demokraatiale. Lihtsalt see on nagu see loogika, mida mina siit nagu nendest valimistulemustest niipidi välja loen. Lauri ja Marianna, aitäh, et täna hommikul olite ilma teie ekspert analüüsi arvamuseta, mida oleksime meie siin teinud. Aga järgmine USA president on Donald Trump, saab siis teist korda võimaluse. Jääme huviga ootama tema ametiaega ja tänane televisioon siis saabki täpselt õigel ajal pidulikult lõpetada viimaste uudistega ja järgnevad kindlasti kogu päeva jooksul analüüsid, nii et kindlasti hoidke ERR-i portaalil ka silma peal.